Soalnya Memet sengaja bikin telingaku sakit supaya bisa tahu sholawat Nabi Sulaiman. Oh gitu. Met. Tuh kelinci, lu jewer kan kupingnya? Ah, emang bener kok. Alah. Entong kan cuma nebak-nebak bae, Mbok. Ah, gara-gara si Demek bocor mulutnya. Aduh, oh, iya. Tukang tipu itu. Oke, tuh. Dasar otak anak emang pakai pintu. Iya. Ya wis, yuk cukup. Ya udah, ayo. Kuntilanaknya. Lu kalau gua kuntilanak, lu kuntil biang. Ntar gua cekek nih, Wah, sungguh terlalu. Ya udah, ya udah. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kucing, kenapa lu? Kok kayaknya ngambek? Gini, Tong. Gua itu lagi ngambek sama Bang Salim. Masa jatah ikan asin gua dari Pak Ustadz Somad dimakan sama dia? Kata tuh kucing, dia lagi ngambek sama Bang Salim. Waduh. Soalnya dia kan dapat jatah ikan asin dari Pak Ustadz. Katanya diembat sama Bang Salim. Lu biangnya, lu kagak boleh ngeliat yang asin-asin. Udah main gares aja. Pantes, lagian jatahnya kucing lo makan. Aduh. Lu ngapa? Buset, gue dicakar kucing. Waduh, min, kacau. Ya udah jangan pakai nyanyi. Nyanyi, nangis nih. Waduh. Tong, aduh, udah. Kita obatin nyok. Udah. Aduh. Gue belum apa-apa. Sakit tau. Baru dicakar kucing, belum dicakar macan. Ya, yang ada lu ntar gue cakar. Biar lu tahu aja ya. Ini urusannya bisa rabies nih, rabies. Ya, lu sembarangan lu kalau ngomong. Yang namanya rabies itu bukan dicakar kucing, digigit lu. Waduh, enak aja lu. Emang gue saudaranya beruk. Sungguh terlalu. Gila, Min. Gua ngeri banget nih, Min. Bisa dipotong dari tangan sampai leher nih. Waduh. Kurang ajar lu. Bunuh aja gua sekalian. Matiin. Itu rasa lu. Lim, lihat noh. Pohonan pada layu. Pasti lu nggak urusin. Boro-boro ayo ngurusin tanaman yang layu, Pak Ustadz. Lihat nih tangan ayo, Pak Ustadz. Nih lagi diobatin, Pak. Tangannya kenapa, Min? Begini, Pak Ustadz. Tadi di balai pengobatan hewan si Entong, dia ini orangnya kegenitan, lenje. Dicakar kucing dah. Ya, lu kalau ngomong lu. Balai pengobatannya si Entong. Emang ada? Ada, Pak Ustadz. Kalau gitu, gue mau mampir ke sana. Kali aja ada Jamile, ya nggak? Habis dicakar beruang. Urusin tuh ya tanaman, jangan apa enggak lo. Ustadz bagaimana sih? Fatimeh aja diurusin. Ini aye marbotnya kagak diurus-urus dari kemarin. Kagak ngeliat dia begini. Enak aja Pak Ustadz. Terlalu. Dia kagak ngeliat tangannya begini nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perasaan ayah dari tadi celingak-celinguk aja. Nyariin apa ya? Saya lagi nyari rumahnya Pak Sabar. Ya, Masya Allah, kenapa nggak bilang dari tadi? Ayah tuh kenal baik sama Pak Sabar. Yang rambutnya keriting kan orangnya? Yang ketua RW itu loh, Pak. Bapak tahu nggak rumahnya di mana? Ya udah, yang anterin deh. Ya, tenang-tenang aja. Alhamdulillah, kalau gitu ayah bisa ketemu sama Jamile dong. Yuk. Ngomongnya sama gue mau ke WC. Sampai sekarang kagak nongol-nongol. Jangan-jangan jekelep kali di lubang sepiteng. Waduh. Ya Allah, Bang Salim. Kenapa tangannya? Kenapa sih tangan dulu? Sakit, patah ya, patah. Habis datang anak dah. Tadi dicakar kucing, sekarang kucing garung. Waduh, oh. Kurang ajar tuh kucing. Dedemenan gue dicakar. Bagaimana sih, sakit, Po? Ya, ayah kan perhatian sama abang. Perhatian sih perhatian, main mek-mek aja. Lagian, Po, ngapain sih? Bawa ikan lagi. Mau kemana? Nih, ayah mau ke rumah si Entong. Gua mau suruh dia bikin ikan gua jadi gede. Di mana-mana po ikan mas koki tuh gedenya udah segede gitu. Mau diapain lagi ha? Segede ikan paus. Ah, udah deh, pokoknya gua kagak mau tahu. Dia harus bikin ikan gua jadi gede. Kalau dia nggak bisa, berarti dia pembohong. Ya, bukan entong yang pembohong, empoknya yang oon. Apa lu bilang? Aduh, jangan ngamuk. Lu bilang gua oon? Sini lo kau berani. Agak po. Tong. Nih, lo obatin nih. Kelinci gue, kupingnya sakit. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Kelinci, kenapa kuping lo? Sakit? Iya, Tong. Telingaku sakit gara-gara dijewer sama Memet. Soalnya Memet sengaja bikin telingaku sakit supaya bisa tahu sholawat Nabi Sulaiman. Oh gitu. Met, tuh kelinci, lu jewer kan kupingnya? Aduh, aduh. Ah, emang bener kok. Alah, entong kan cuma nebak-nebak bae, Mbok. Gara-gara si Demek bocor mulutnya. Iya. Tukang tipu itu. Gue udah 3 tahun, buahnya cuma 3 melulu. Tenang baik, alah mama kek, pret. Mama kek 2 anak, Memet kie bisa berbuah jadi akeh. Percaya ora karo mama kek? Nek percaya ya, berbuah akeh, kudu setoran duit karo mama kek. Setuju ora? Ya udah lu obatin dah tuh pohon kelapa gue. Cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Pohon, cepet-cepet lu ngomong. Banyak buahnya. Aduh, Bet. Mama kebenjol ke mata, aduh. Aduh. Oh gitu. Jadi ente nih orang yang meneliti tumbuh-tumbuhan sama hewan gitu? Betul, Pak. Dari Universitas Pertumbuhan dan Kehewanan, iya? Betul sekali, Pak. Weh, pantes mukanya mirip itu tuh apa? Mantri hewan. Sakit, Ustaz. Bercanda. Jadi, maksud lu datang kampung sini nih, tujuannya apa sih sebenarnya? Jadi gini, Pak RW. Tujuan saya datang kemari, saya mau meneliti beberapa tumbuhan dan hewan di sekitar sini untuk dijadikan sebagai bahan tulisan saya, Pak. Silakan diminum dulu, Mas peneliti. Tapi ngomong-ngomong, bener nih ente kemari cuma mau neliti itu doang, tumbuh-tumbuhan sama hewan. Nggak ada niat yang lain gitu. Nyari pacar kek atau apa? Ya namanya masih muda ya. Mana tahu. Lu ini apa-apaan sih? Pertanyaannya kok aneh-aneh aja. Gini peneliti, kebetulan di kampung kita ini ada seorang anak yang pintar sekali, namanya Entong. Dia jago dalam meneliti soal hewan dan tumbuhan. Nah, mungkin bisa ada komunikasi dengan dia. Ya? Iya, Be, mendingan kita anterin aja mas peneliti ke si Entong, ya? Mas, yang begitu panggil mas, tembaga. Barangan. Kenapa sih? Lu kayak cemburu banget. Enggak, diminum. Malah kita nawarin. Kasih minum dong, Mas Sabar, tawarin. Kambing gue bandel banget, Tong. Awas, minggir. Ya, Po, sabar, Po. Tong, coba lu bikin ikan koki gue jadi gede. Kalau lu nggak bisa, gue kagak percaya sama lu. Masya Allah, empo yang kagak-kagak aja. Lagian ikan mas koki mau segede apaan? Ah, gua kagak mau tahu. Pokoknya lu bikin gede. Segede apa kek terserah. Segede lu juga boleh. Bawel berisik cepet. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Ikan, kenapa lu? Kok nggak mau gede-gede sih? Tong, gue emang gedenya cuma segini. Lagian, kalau gue gede, pasti gue digoreng sama Polela. Gini Polela, dia nggak bakal mau gede. Kalau dia gede, pasti bakal digoreng sama Polela. Udah. Bilang aja lo kagak bisa bikin gede. Alah, ngaku-ngaku pengobatan. Tutup semua nih. Nah, ini si Entong yang gue ceritain tadi. Dia ini hobinya neliti hewan dan tumbuhan. Nah, lu ngobrol dia sama dia, ya. Terus Pak Sabar mau ngomong sama siapa rencananya? Gue. Ngobrol sama Fatime dong, ya. Nyari kesempatan. Suka sama hewan sama tumbuhannya. Terus Entong tahu masalah penyakit tumbuhan itu dari mana Tong belajarnya? Oh, kalau itu mah Tong diajarin di musola sama Pak Ustadz. Oh, sama Pak Ustadz itu? Iya ya. Iya. Terus kalian Tong ngamalin sholawatnya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman? Diajarin Pak Ustadz itu juga? Oh, enggak, itu diajarin sama kakek-kakek. Oh, jadi yang ngajarin lo itu kakek-kakek, Tong? Iya. Anjing, Mama kek. Mama kek samperin. Mama kek aja, jangan Memet. Mama kek, jajal. Uji coba, siapa tahu berhasil. Bismillah.